Manipuri Wari Pambi senena tabiriba mayambu ngasiso amuhana taramna okchari mayamgi damaktani haiduna Russian writer maxim gorky gi anouba warimacha mapuduna laksari warimacha sigi mamingna minungsi Chaoba Nupa haiba warimacha sini warimacha si ngaiha amutamina duna awa pothaminarasi mapung phana mamlaba olang thagi numidang amani yu ngaurabi nupi amakhakna lambi mapanda leiba anaiba pukri masa amada makhu fawbu isingda kumtharaga khonchop oiba wahaida isai ngangna masado hairang turang tauduna jagoi saduna leidi lambi de salamba sahi kunmathoi kunithoi muk suraba leonid kaubana ha pakhang amana nupi adubu ising arubada tasinduna irak nabatare khanduna pukri adudagi singkhat pirami nupi aduna sauna sakangdabana hado inthok lamlaga isingda amuhana kumthakirami aduga mabu mateng pangbiu haiduna law khongduna tawrami mafam adugi numidang sangba thana kharana mafam aduda thuna laklami makoina nupi adubu masak khanglammi magi maming masa kawi laikai aduda laibini nupi asigi soinairaba machanupa ama leirammi numidang khudingi nupi asigi imungda wathok lanthok khara adum mathoklabani leonidna thana sing aduda nupi adubu mayumda khara thinjinbina nabu wafum khara hawdoklammi thana sing aduna leonidta nahakna pamjaragadi nupi ado thinbiramu hairaklammi adubu hanana magi maithong ado yengnanaba mangonda pautak piraklammi adudagi thana sing ado satkhre leonidna masabu ising adudagi amuk hanna singkhat pirammi handakti mahakna nupi adugi phibam chadraba yengbada tukachaningai oiraba maithong ado ure adubu mahakna masabu magi phibam chadraba khangkok sang adugi apikpa ka aduda ubiraklammi makoina ka aduda changlakpa matamda masagi sahi taramathoi muk suraba masanupa leon kana thongmai sukhat anaba honaduna leirammi masado magi phamungda padrak tare aduga tumtharammi leonidna magi achotpa phijolado lauthok pirammi aduga mado leirangda kangnanaba hawdok pirammi masagi masanupa leon kana leonidta numidang aduma mahak makhoigi khangpok sang aduda lekadoribra aduga mamaga tuminagadoribra hanglaklammi mahakna hai mipum khudingmak adumna tauba ngaktani leonidna mado yaramde adubu mahakna makhong pisak piksellaba soinairaba nupa masa aduga wari sananaba nupa masa adugi manakta phamthare nupa masa aduna yamna harauna mana tinkang kaya hapchillaba yoktuna thamliba upu masado leonid ki mafamda ulammi upu sing aduda haying kharambi amadi hangoi masana singba tilkang kaya yauri mahakna tilkang sing adugi maming loina thonbirami kharambi adubuna enisim haiba maming ase thonbire mahak ase siphai amaga chap manana napal tawi hairi bureaucrat haina mahakna maming thonba haying amasu yauri landlord kauba kharambi amasu yauri mahak ase ikai khangdraba ju thakpa amani haina nupa masa duna hairi laibak thibadi mana khomjilliba tilkang sing adugi marak aduda mairambi amadi kurakti yauramde maramdi mahakna makhoi sing ado chatlaga faba ngamjaramde yamna thawai nungaibagi mamon nokpa minok amaga loinana mahakna hai magi mama se yu ngauba misak amagum chap manaba matik mayai leibi nupi amani leon kana ahanbadadi leonid se huranba ama oiramgani haina khalammi adubu mahakti tasengnamak pukchel sengba pot yonba misak ama oiramme angang adugi isam samjaba maung aduda leonid tusu pumsum sumat khre aduna mahakna amuk soidana mafam aduda lake haina wasak lammi nupa masa aduna leonidta asapot khara pubirau aduga mahaki leijariba tilkang sing ado hapnanaba upu kharasu pubirau haijarami yumda halaklaga leonidna
dukandagi fazaraba upu masa khara laire aduga mahakna magi yumlonaba angangsing aduda kurak amadi khoina singba tilkang khara faraknaba haire adudagi mahakna upu masa khara ne kurak khara dune aduga angang nupa masa duna sananaba athum mahau khara ne puraduna lakle lion ka hairiba nupa masa do mangonda khudol pot kaya pirabadudadi haraujabana mapukning do leitadare mahakna upusing amadi sananaba athum mahau sing ado soktringai mamangda makhut masa do fazana hamdokle masana masanupa adubu yamna nungsijarami lion kana mamada nauna purakpa kuraksing amadi thaurigi kairak ama sabinanaba nekhiba lamboibado mali hairami lamboibaduna athengba ahingda mana nungsijaribi nupi adugi kada thaurigi kayaktugi matengna lonna zangadoribani lion kana mamada sa lonanaba hairami adudagi Pukchel senglaba Leonidna mangonda sini lairunaba sel khara pirami mama aduna sini laiba satkibadugi thorakpada mahakna makoigi yum adugi thonawado fazana sengdokpiramu haijarami maramdi thonawadu kakhallaga mahakna mapanda lairiba malemgi saruk kaya yengjagadoribani mama ra satkraba matungda Leon kana mamadagi tamba isai kaya sakpa horaklammi adum oinamak mahakna khanglep lepthoklammi maramdi mahakna mapanda kanagumba amana organ hairiba isaigi jantra do hauna khongbado tarami mahakna Leonitta thonawado yaununaba thangat piu mado yengjage haijarami tasengnamak mado mahakna yengninglammi Leonitnasu madumak tawbire jantra khongliba nupa adubu mahakna munna yengjarami amadi masado pumsum chumhatpaga loinana magi jantragi khonjelado tajarami tasengbadi nupa masa se mapal thokpa ngamjadabana mahak malemgi saruk amatabu ningthijana ujaba fangjadribani aduna mado ujabada penjabagi ngamkhai lairamde mamai thangda jantra khongbu nupa do laikai adugi mioi kharana tanthokpiduna chatkre maduda soinairaba nupa masa aduna ningba kaina thamoi sokna yengduna laihokhi nupa masa Leon kana Leonid ki mafamda mahakna thengnakiba akiba mangkayagi maramda pau tamlami mahakna hai numidang amana upambi amana mathak makha onana haubugi manglammi nongma amana hui amana magi mamagi thibong thirinna do saba yaba charaga amuk loina othokpagi mang amamuk manglammi adum oinamak nupa machaduna hai mahak akiba mangsing adugidamak masada karimata akiba pokte masi haina Leonidna mangonda piba athum hawado sarami aduga madubu yomak pasiedo mahakna yamna sectionna thamjinana bohonarami sieduna mahakna katka kaubi ising honbi nupi masa adugi karigumba mahakna pamjaba lai khara sem sabigadoribani nupi masa se mahakki amata ngairabi marupni nupi masa sina phajaba posaksing glass ki akaiba maset safu phajabagi maset amadi siena saba pochaising yamna pamjai Leon ka hairiba nupa masa sina Leonita hanglammi mahakna kharambibu machinjak pijaduna yokleba se sagol dauna saurakloidra angang asina thajajaribado thugainingdaduna Leonitna soidana saurakani haina khumlammi mado tabada Leon ka do yamna haraujjarami aduga mase mamada hangba matamdadi mamado noktamak noi haina tamlammi mahakna magi wakhalna sagatjarami mana thamliba do hayingsing aduna huidawna saurakani aduga kharambising aduna sagol dawna saurakani kharambising aduna sauraklaga yum sananaba sek chingbada sinaba yagani makoina sagol dawna saurakba matamda mahakna makoising ado sel yamna situna yonthokani sel sing aduna apakpa lamhangda leiba yaba asauba yum mamagi damakta leibigani angakpani malemgi oibo wakhal loksing watlaba mangonda asauba thorang kayadi magi damak manglan kaya leijari makata na satpa ngamjadraba soinairaba nupa masa aduna Leonita mahakti karigumbada ahangba lawbuk lamhangda chatlorabara hanglammi Leonitna mangonda lamhang kayagi wari liba matamda mahakna
pukningda mayai kaba amaga loinana pukning sangna tarami. Pumnamak ase taruraga mahakna ahangba lamhangsing ado yengjaningi. Aduga karigumbada mahakna lamhangsing aduda chatchabagi khudongchaba phangjaragadi mana loijariba tilkangsing adu ningtamna thadoktuna chalhangani haina hairammi. Sini leiba satkhibi nupa masadugi mama masado sini puduna halakle. Lion kana hai mamana makhoigi thonawado sengdokpiramdana chatkragadi mahakti angaubugum tawi. Maramdi thongnaw adudagi mahakna karigumba sangsargi anganba saruk khara phangjagadawribani. Aduga thongnaw aduda kaduna mapangi sangsargi ahangba lamhangi fajaba khara yengjanabagi manglal amasu mangonda leiri. Makoi ahumak sa thakminare. Makha tarakpada Leon kana hai mahakna saurkaba matamda mamana magi damakta gari ama sabigani. Gari aduda tonglaga mahakna saharda paisa niba chatkani. Aduga ahangba lamhangsingsu yengba chatkani. Mado tabada mamado noi. Aduga Leonitta hairai. Machanupa Leon kana lamhang ase lairik pakum khalli. Adubu makhatana machada hairai. Lamhang haibasidi phadoksingi thampham yamna laibani. Makoida natana khudongchadaba kaya thokhalliba siphai kaya laibani. Adugi mathakta yu ngauba naha kaya amasu laibani. Ngaihakti madugi matangda mamaga mahakka angang machasingna tawbagum marai yena khona tawrami. Nupa macha Leon kado masa sokthare. Adubu mahak tumba pamlamde. Maramdi mahakna tumlingaida Leonito soidana chatkini haina mahakna kijarami. Mamana mangonda Leonito salhaloi haina wasaklami. Tumdringaigi mamangda Leon kana mamada Leonitpu luhongu hairami. Maramdi mahakti yamna fai. Atopa laklambasing adudi mamabu itatatana phubirami. Angang nupa masaduna tumkhraba matungda masana Leonita Leon kase mahakki amata ngairaba masanupani. Magi punsi sida magi nungaijariba amatang hairagadi masanupa adubu ujaba maga laiminajaba asini hairami. Mabu pokpa mapado sarkargi lairik suba misak ama oirami. Matam aduda mahakna magi minai nupi oina laiduna thabak subirambani. Phibam aduda maga lanaduna masanupa se pokhibani. Masana numit aduma soinairaba masanupa adugi pungning nungaihankhiba adugi damak Leonitpu yamna thagalami. Madugi mamal piba oina mahak masado numituma Leonitta kathokke haina Leonitki makhu ado makhutna pairaklami. Leonitna madubu yaramde. Adubu masana magi atiba mai aduda oiramgani khanduna mado uduna naba phi amana kupchinjage haijaraklami. Haijabado Leonitna taramde. Amuksu masana hairaklami. Pukchel chauraba ibungo nahakna isanupabu aduki matik Pukchel chauna mahakki pukningbu penbe hanbagi damak aina adongi thamoibusu pelhanjage. Ahing asima adongi damakta kathokjage. Matam asimaktada manakta tumliba makoigi masanupa aduna tumna mamangda wa ngangbagum tawrai. Masana nungsina masanupa adugi manakta chatlammi. Leonito lona hogalaga ka adu thadoklamle. Mahakna thoraktuna thonau mapa yaurakpada masana masa sumbagi angakpa isai ama saglakpado tarai. Lakngam phangamdraba maithaba apamba makhoi lakle. Makhoina makhoiga loinana purai mang takpa. Makhoina purai mang takpa. Nangi thamoi ado makhoina machet segaigani. He laibak thiba mapok. He laibak thirabi. Aikoina kadaida lotlaga nakhoidagi lapthokkani. Hayu aikoi kadaida lotkani. Leonitna isai ado taruraga pungingda phaurakpa maichakto khangamdabadagi laurakani. Kijabana maya ado krak chiksillaga mafam adubu thadoklamlaga tahana selakhi. Leonitna
ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯦꯟꯅ ꯆꯦꯟꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯁꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯤꯕ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯤꯑꯣꯟꯀꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯤꯑꯣꯅꯤꯗꯇꯣ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯦꯟꯅ ꯆꯦꯟꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫